Räägi ise mängust natukene. Tundus, et kolmandal veerandil oli see mäng siiski juba sellises seisus, et ei anna pääste annud. Jah, et võibolla oleks nagu palju tahta olnud ka, kui me siin oleks 3-0 Tartut nagu loputanud. Et täna läks selles mõttes jah niimoodi, et ma arvan, et me olime nagu valmis küll nende agressiivsuseks, aga millega pärast nad ikkagi tegid oma suure spurdi ja me sellest enam ei kosunud. Ja. Mäng nagu kaks varianti oli, et kas me suudame nendega võimalikult mängu lõpuni sammu pidada, et nad ise läheksid närvi ja hakkaksid mõtlema, et mis värk on, et Rapla nüüd ongi jälle ees ja või siis läheb nii nagu, et nad saavad oma tuhi käima ja meie ei suutnud jällegi nendega sammu pidada. Treener Aivar Kuusma, peatreener, ei pannud sind ja ka näiteks Toomas Vander Maarsi enam lõpupoole nagu üldse mängu. Kas see tähendas nagu seda, et teid hoiti nagu laupaselt mänguks? Ma ei oska öelda selles mõttes, et treener ei otsused, aga ma arvan küll, et see võis nagu sellest tingitud olla. No täna said ka need kaks meie nooremat meest said platsile. Sa ei tea kogemuse? Kindlasti, et nad ei ole selliseid mänge veel varem mänginud ja ega nad ütleks, et väga hätta jäänud, et väga tublid olid. No mis meid ootab laupäeval Rapla sees? No kodu on meie kindlus, et Raplas me mängime alati mitu korda paremini, et sellest tuleb üks suurepärane mäng ja meie läheme teiega nautima ja läheme Tartut võitma. Aitäh Martin, sulle naudime koos ja proovime siis laupäeval selle seeri lõpetada. Tänud sulle.